Bonsoir. Avant mes 6 ans, c'est le soleil. Quelque chose de pur, de frais, de vivant. Gaspard, l'Amazone, Nouchka et moi, unis, jusqu'à l'incendie. Gaspard, mon frère, mon aîné de 2 ans, il portait des lunettes rondes et vivait dans un univers parallèle dont l'Amazone, Nouchka et moi avions la clé. Il observait les fourmis pendant des heures dans la cour de notre maison. Il avait attribué des noms à chacune d'elles et leur parlait un dialecte inconnu qu'on avait baptisé « langue du monde ». L'Amazone, Gaspard et moi, on inspirait la joie quand on passait quelque part. Je me souviens de la façon dont on s'accrochait à ses jambes le soir pendant qu'elle travaillait ou qu'elle faisait la cuisine. Elle était bijoutière. Avec mon frère, on comptait les grains de beauté sur ses jambes. L'Amazone portait en elle un magnétisme qui planait au-dessus de tout ce qu'on vivait, une forme de grâce en plus charnelle. Depuis petit, ça nous inquiétait. Comme si, au creux de ce pouvoir qu'elle avait d'enchanter les êtres, résidait un pacte mortel avec le monde, un poids que tous ses gestes tentaient désespérément de dissimuler et qui résonnait autour d'elle comme un bourdon, cette note tenue, quasi imperceptible, qui charge un morceau d'orage. Gaspard et moi, on savait, mais on ne disait rien. Nouchka est arrivée un peu après nous dans la vie de l'Amazone. On l'a découverte un jour sur le bord de la route dans le sud. Elle avait une aile cassée. On l'a recueillie. On lui a donné à boire, à manger, tant et si bien que Nouchka nous a déclaré au bout de quelques mois que nous étions sa nouvelle famille. Je dis déclaré, oui. Nouchka est une pie, un oiseau, entré dans notre vie à la faveur d'un joli hasard, et il se trouve que si nous l'avons accueillie, elle nous a appris, elle, à parler oiseau. Gaspard, l'Amazone et moi, on la comprenait, on lui répondait, on lui parlait. Ça me paraît étrange aujourd'hui, mais l'Amazone avait ce genre de don. Elle avait fait advenir la langue du vol, de l'air, de la liberté entre nos bouches. Love me, love me. Love me, say you do. Let me fly away with you. 'Cause my love is like the wind, and wild is the wind, wild is the wind. Give me more than one caress. Satisfy this hungriness. Let the wind blow through your heart, for wild is the wind, wild is the wind. You touch me, I hear the sounds of mandolins. You kiss me, with your kiss my life begins. Love me, love me, love me, love me, love me, say you do. Let me fly away
'cause my love is like the wind, and wild is the wind, wild is the wind. You touch me, I hear the sounds of mandolins. You kiss me with your kiss, my life begins. L'Amazone avançait au milieu des bouteilles vides et des cris. En passant devant l'escalier, elle se figea. Gaspard lui dit « Non, maman, s'il te plaît ». Elle l'embrassa, lui assura qu'elle en avait pour un instant, me posa à terre et grimpa. On la vit disparaître. Puis, on entendit un cri. Gaspard voulut m'entraîner vers la sortie, mais j'attrapais la rampe. Je scrutais les marches en silence, et ce fut comme une apparition. Elle émergea, magnifique, la main devant la bouche pour taire le bruit que faisait la peur en elle, flottée par la fumée qui la suivait. Son regard avait changé, le contact avec le feu l'avait diffracté. Sa démarche était souple comme les grands fauves qui, s'élançant dans une course, survolent le sol. Gaspard saisit notre mère d'une main et moi de l'autre. Le cœur de l'Amazone semblait battre au ralenti, Torreira qui sort de l'arène. Les paroles de Gaspard résonnaient en moi. Dehors, j'observais les fenêtres du premier étage pour y chercher le feu, mais tout semblait calme. L'Amazone était silencieuse. Elle écoutait dans le futur, l'ouïe branchée sur un temps auquel je n'avais pas accès. Bientôt, les cris dans la maison changeraient de nature. Un invité entendrait des craquements au premier étage. Plusieurs personnes monteraient à sa suite et hurleraient en redescendant 4 à 4 l'escalier en bois. Le feu se répandrait et chacun serait dans la rue, les cris de la fête dévorés par la peur, le silence et le tapage fou des braises nocturnes. Les livres brûleraient. Les vitres des 2 chambres d'enfants au premier étage exploseraient. Les flammes jailliraient par les fenêtres immenses, terrifiantes de beauté et de sauvagerie. Depuis les hauteurs, les oiseaux observeraient la maison, feu d'artifice à l'horizontale, et traceraient un chemin codé dans la fumée pour ne pas se brûler. Les hommes étaient fous. Le foyer palpitant apparaîtrait aux yeux d'un petit garçon qui regarderait par le hublot d'un avion, peu de temps après son décollage pour l'Italie. Foyer qu'il dessinerait sur la page blanche posée sur la tablette que sa mère aurait tout juste ouverte. Plus tard, adolescent à la démarche de cheval farouche portant le nom du soleil, il repenserait souvent à cette grenade ouverte comme un cœur dans la ville. Déboussolés, les invités de l'Amazone chercheraient longtemps la mère et les enfants. On ne les avait pas vus sortir. Les chambres crépitaient, on pleurerait. Le feu dévorerait le millénaire. « 5 février 2000. Gaspard, Nine, mes petits loups mangeurs de plumes, de lune ardente, sortis vainqueurs des feux du 31 décembre. Si vous saviez comme je pense à vous. Pardon d'avoir mis du temps à vous écrire, j'essaye tous les jours depuis 1 mois. Vous êtes avec votre oncle rue Le Pic où je vous ai laissé endormi. J'ai imaginé 1000 fois le réveil. S'habiller du bon côté, manger propre, le bol tenu en équilibre, couper la viande en petits morceaux, avaler les haricots verts, Burk et Nouchka Gronde. La tristesse aussi. L'incendie m'a fait peur.
Les mamans ne devraient pas avoir peur, pourtant, même elles parfois sont plus fragiles qu'elles ne le voudraient. Ici, à Civeuil, votre maison de famille, de vacances, comme vous aimez dire, est très vieille. Il faut faire beaucoup de travaux pour qu'elle soit habitable. Vous êtes trop petit pour vivre un tel chamboulement, un incendie et un déménagement, la vie qui se transforme entièrement sous un toit qui laisse passer l'eau de pluie, en pleine campagne, loin de vos écoles, de vos amis, de vos habitudes. Gronder, c'est ce que les bêtes font lorsque le malheur arrive. Il faut gronder pour protéger les siens. Alors, dans cette maison, je gronde pour reconstruire et vous faire venir près de moi le plus vite possible. N'en voulez pas à votre oncle, je lui ai demandé de ne rien vous dire. Le lendemain de l'incendie, vous étiez endormis dans les bras l'un de l'autre. Nouchka était sur ton ventre, Nine. J'ai caressé ton si joli visage, ma fille chérie. Gaspard, j'ai passé ma main dans tes cheveux. Un rayon de soleil s'est posé sur vos chevilles. Ici, j'installe le nouveau monde. Je commence les travaux dès ce mois-ci. Je sais que Nouchka, la vaillante, veille sur vous. Je repense à cet extrait de poème que j'avais écrit au-dessus de ta porte. Gaspard, nous vivons en meute sous trop de firmament. C'est là pourtant qu'il nous faudra grandir. Ne craignez rien de ce qui est nouveau, de ce qui fera pour quelque temps le paysage de votre enfance. Sachez que je suis là, toute proche. Je voudrais que la vie jette des ponts partout où vous oserez aller voir. Je vous serre contre mon cœur. Je vous aime. L'Amazone. Blue in the sky, tell me why birds keep on flying and my heart turns white. Blue in the sky, you may shine. Something is burning inside my mind. Come on, little girl, keep your eyes open wide. Dark is the land she's sailing tonight. Oh mama, if you're lost, take my love and your journey will be bright. Oh mama, with your smile I swear I will bring back the lights. Oh mama, if you're lost, take my love and your journey will be bright. Oh mama, with your smile I swear I will bring back the lights. Blue in the sky, you can't lie. Your birds are dying, falling stones in the eyes. Blue tender sky, now you cry over the bay where my mama lies. The tears, little girl, I spread on the sea. A stairway can be to eternity. Oh mama, if you're lost, take my love and your journey will be bright. Oh mama, with your smile I swear I will bring back the lights. Oh mama, if you're lost, take my love and your journey will be bright. Oh mama, with your smile I swear I will bring back the lights. I love you. Blue in the sky, tell me why birds keep on flying and my heart turns white.
Je ne t'ai jamais dit, mais nous sommes immortels. Pourquoi es-tu parti avant que je te l'apprenne? Le savais-tu déjà? L'avais-tu deviné? Que des dieux se cachaient sous nos faces avinées. Mortel, mortel, nous sommes immortels. Je ne t'ai jamais dit, mais nous sommes immortels. As-tu vu ces lumières, ces pourvoyeuses d'été, ces leveuses de barrières, toutes ces larmes épuisées, les baisers reçus, savais-tu qu'ils duraient? Qu'on se mord dans la bouche, le goût en revenait. Mortel, mortel, nous sommes immortels. Je ne t'ai jamais dit, mais nous sommes immortels. As-tu senti parfois que rien ne finissait, et qu'on soit là ou pas, quand même on y serait? Et toi qui n'es plus là, c'est comme si tu étais plus immortel que moi, mais je te suis de près. Mortel, mortel, nous sommes immortels. Je ne t'ai jamais dit, mais nous sommes immortels. Mortel, mortel, nous sommes immortels. Je ne t'ai jamais dit, mais nous sommes immortels. Mortel, mortel, nous sommes immortels. Je ne t'ai jamais dit, mais nous sommes immortels. Mortel, mortel, nous sommes immortels. Je ne t'ai jamais dit, mais nous sommes immortels. Est-ce que vous allez bien? Nous, on est très heureux et très émus d'être là avec vous. C'est une première. Quentin prit un virage à toute allure. Un deuxième. Soudain, son père jaillit comme un éclair à quelques mètres du pare-brise. Quentin fit une embardée avant de redresser la voiture et de braquer à gauche. Il l'avait évité de justesse. Il baissa sa vitre pour hurler. Mes lèvres étaient salées de sueur. Le rire du lord pénétra alors dans la caisse. Un rire fou, sorte de saccade de notes imprévisibles dont aucune ne suivait la trajectoire qu'indiquait la précédente. Les mains de Quentin se crispèrent autour du volant.
Les serres de Nouchka s'enfoncèrent dans le t-shirt de mon frère. La machine redémarra de plus belle et je compris à cet instant qu'aucun de nous ne flancherait. Unis que nous étions par l'effroi et par le refus que cet effroi ne nous pénètre l'âme. L'odeur de caoutchouc brûlé envahit à nouveau la cabine. J'inspirais à plein poumon. La Ford dérapa et frôla l'un des poteaux que Quentin essayait d'éviter comme un taureau dans une arène grise. On le cherchait, le Lord et sa mouletta invisible. On savait qu'il nous referait le coup, qu'il était prêt à se jeter à nouveau sous les roues. Tout à coup, face à la voiture, sautant littéralement dessus, il apparut, son visage livide se colla au pare-brise. Quentin braqua à droite en hurlant. Je me retournai. Et j'aperçus la silhouette de son père à travers la lunette arrière. Il se relevait déjà. Je n'osais pas toucher Quentin de peur qu'un geste de tendresse ne le brise. Les sirènes dans mon ventre jetaient des éclats jusque sur mes joues et je savais qu'il fallait que je le dise. Stop, stop, on arrête tout. Ni Gaspard ni Quentin ne le feraient, stop, mais je n'y arrivais pas. La Ford slalomait entre les poteaux. On scrutait l'espace devant nous, mais avec la vitesse, la pénombre et le béton, on ne voyait rien. Quentin passa son poignet sur ses yeux pour que la sueur ne brouille pas sa vue. Il accéléra. Une agressivité que je ne lui connaissais pas déformait son visage. Soudain, dans la pénombre, je le vis apparaître. Je hurlai « Sur ta droite !» Quentin braqua à nouveau, appuya sur la pédale de frein. La claisse glissa en faisant un bruit de scie électrique. Le pilier jaillit devant le pare-brise. Le corps du Lord disparut. Je fermai les yeux. Quentin évita la collision de justesse. La Ford fila sur une dizaine de mètres. Elle s'immobilisa. Quentin sortit et se précipita vers son père allongé sur le sol. Gaspard plaça sa main devant mes yeux et me serra contre sa poitrine. J'entendis alors Quentin pousser un hurlement désespéré et au même moment, le rire du Lord jaillir à nouveau, fou, comme un feu qui ravage tout. L'envie de vomir, les flashs de notre chambre d'enfant dévorés par les flammes, les plumes de Nouchka ensanglantées sur le plancher, les mouvements ralentis en sortant de la maison avec l'Amazone, l'odeur d'écorce jusque dans les alvéoles pulmonaires, jusque dans le ventre, jusque dans le sang. Je perdis connaissance. Je dévore tes lèvres quand tu parles dans la nuit. Je dévore tes lèvres et te regarde à l'infini. Je me tiens immobile, si je bouge, tu t'enfuis. Tes yeux fauves et la lune y voient l'oiseau de paradis. Tu poses tes missiles et dans la planque où je t'écris. Dans mon sexe la terre et toi panthère dans ma nuit. La louve cavale à minuit. Quand la course s'emballe, elle gémit. Quand la course s'emballe, elle gémit. Je me tiens immobile, si je bouge, tu t'enfuis. Des années de galère où je te veux à l'infini. Approche tes yeux lynx et sens le soleil de midi. Enfonce tes yeux sphinx, lèche pourri, chasser la pluie. Tiens-toi à l'encolure, je cabre face à l'ennemi. Mon prince mordu d'azur chassera la louve à minuit. Entends partout l'orage qui pousse l'aube dans le bois. Regarde la nuit se trouble et brise la mer en éclats. La louve cavale à minuit. Quand la course s'emballe, elle gémit. Quand la course s'emballe, elle gémit. Entends partout l'orage qui pousse l'aube dans le bois. Regarde la nuit se trouble et brise la mer en éclats. Je fredonne les notes que tu portes dedans toi. Mon doigt contre tes lèvres et je sens ta peau qui ondoie. Ton sexe dans ma paume
larmes, j'enfonce ma bouche lilas. Ta cambrure cavale et je vole à la louve aux abois. Tu sais, je suis farouche, mais je me suis faite au combat. Dans tes bras je me couche, mais c'est maintenant que j'aboie. La louve cavale à minuit, quand la course s'emballe, elle gémit. La louve cavale à minuit, quand la course s'emballe, elle gémit. Quand la course s'emballe, elle gémit. Je vais vous présenter les deux merveilleux instrumentistes qui m'accompagnent. Ils s'appellent Sari Khalife au violoncelle. Et Camille Albacha au piano. Et Édouard Bonan au son. L'Amazone s'était levée dès que la première note avait retenti. La magie opérait. J'inspirais, regardais ma mère danser et l'imitais. Elle bougeait ses mains en arabesque autour de son visage. À la grâce étrange et sourde que ces mouvements contenaient, je devinais que sous leur douceur, ils relevaient davantage des coups que des caresses. La violence que renfermait le corps de ma mère se lisait dans son obstination à plier ses poignets, ses doigts, à les faire danser, à les remplir d'une force et d'une harmonie qui trouvaient leur source dans une sauvagerie que des années de vie lui avaient appris à dissimuler et que nous étions peu à saisir en elle. Ses mains révélaient la fureur à laquelle elle avait un jour fait barrage, puis qu'elle avait accueillie et qui était devenue une amie secrète. Sous l'effet de la musique, ses coups en puissance trouvaient des chemins pour jaillir d'elle en feu d'artifice. Elle courbait la mélodie, la déliait, rompait la cadence en contretemps, comme si, entre son corps et la voix de Janis Joplin, entre son corps et celui de Mercedes Sosa, il existait un combat. Comme si l'Amazone, Janis Joplin et Mercedes Sosa étaient secrètement des boxeuses de l'âme. Ces femmes-là mènent des luttes plus essentielles que nous le croyons, pour la vie puissante et pour une certaine idée de la liberté. Moi, je regardais l'Amazone. La violence était là, transfigurée dans un langage qui échappait pour un moment à ce qui l'étouffait. Elle reliait ses mains, ses bras, son corps entier à ce foyer qu'on devinait à l'endroit du cœur et à l'intérieur du sexe. Je regardais notre mère, ses hanches traçant des courbes que je ne leur connaissais pas, et je me surpris à penser que la musique était l'un des langages de la magie. Un spell offert par les dieux pour faire l'expérience dans nos chairs que d'autres façons de vivre, de se mouvoir, d'écouter, d'être ému, de faire monde sont possibles. Salías del templo un día llorona cuando al pasar yo te vi. Salías del templo un día llorona cuando al pasar yo te vi. Hermoso huipil llevaba llorona que la Virgen te creí. Hermoso huipil llevaba llorona que la Virgen te creí. Ay, ay de
de mi llorona, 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 de azul celeste, ay de mi llorona, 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 de azul celeste. No dejaré de quererte, llorona, aunque la vida me cueste. No dejaré de quererte, llorona, aunque la vida me cueste. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Campo Santo. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Campo Santo. Que cuando las mueve el viento, llorona, parecen que están llorando. Que cuando las mueve el viento, llorona, parecen que están llorando. Todos me dicen el negro, llorona, negro, pero cariñoso. Todos me dicen el negro, llorona, negro, pero cariñoso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante, pero sabroso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante, pero sabroso. Ay, sí, porque te quiero, quieres, llorona, quieres que te quiera más. Ay, sí, porque te quiero, quieres, llorona, quieres que te quiera más. Si ya te he dado la vida, llorona, ¿qué más quieres? ¿Quieres más? Si ya te he dado la vida, llorona, ¿qué más quieres? ¿Quieres más? No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Campo Santo. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Campo Santo. Merci. Normalement, quand on joue ensemble, on joue avec Colin Russell qui du coup est à la batterie. Et du coup, quand on est arrivé ce matin, on s'est dit mais mon Dieu, comment on va faire sans la batterie, sans Colin? Et en fait, c'est assez génial de découvrir d'autres textures. Pauvre Colin. On pense fort à lui parce que quand il est là, c'est quand même vraiment merveilleux. Oula. J'étais partie. Voilà. Je reviens. Ce matin, il est arrivé une chose bien étrange. Le monde s'était doublé. Je ne percevais plus les choses comme des choses réelles. Le monde s'était doublé. J'ai pris peur, j'ai crié que quelqu'un me vienne en aide. Le monde s'était doublé. J'ai accueilli un ami qui m'a pris dans ses bras et m'a murmuré tout bas:
Regarde derrière les nuages, il y a toujours le ciel bleu azur qui lui vient toujours en ami. Te rappeler tout pas que la joie est toujours à 2 pas. Il m'a dit prends patience, mon ami prends patience, vers un nouveau rivage. Ton cœur est emporté, l'ancien territoire t'éclaire de ses phares et t'éclaire de ses phares. Ce matin il est arrivé une chose bien étrange. Le monde s'est dédoublé. J'ai senti le temps se fondre un instant sur les visages mêmes. Le monde s'est dédoublé. Vos corps que je percevais hier encore dans leur exactitude ont perdu leur densité. Regarde derrière les nuages, il y a toujours le ciel bleu azur qui lui vient toujours en ami. Te rappeler tout bas que la joie est toujours à 2 pas. Il m'a dit prends patience, mon ami prends patience, vers un nouveau rivage. Ton cœur est emporté, l'ancien territoire t'éclaire de ses phares. Regarde en dessous de la nuit, il y a toujours le jour qui pose de ses lumières sur un coin de la terre. Te rappelant tout bas que la joie est toujours à 2 pas. Je te dis prends patience, mon ami prends patience, vers un nouveau rivage. Ton cœur est emporté, l'ancien territoire t'éclaire de ses phares. Regarde derrière les nuages, il y a toujours le ciel bleu azur qui lui vient toujours en ami. Te rappeler tout pas que la joie est toujours à 2 pas. Il m'a dit prends patience, mon ami prends patience, vers un nouveau rivage. Ton cœur est emporté, l'ancien territoire t'éclaire de ses phares et t'éclaire de ses phares. On les vit alors apparaître dans la nuit, les sources chaudes. Camille passa le doigt entre ses lèvres et siffla. Gold l'imita, et on s'y mit tous, hurlant bientôt à la lune, oiseaux, chiens et loups nous traversant la gorge, Gaspard et Nouchka en maître nocturne. Je sentis mon frère sourire dans le noir. Je l'entendis à la couleur de sa voix, heureux qu'on le rejoigne comme on le pouvait dans la langue qu'il ne partageait plus qu'avec notre pie. On se déshabilla, Golnar initia le mouvement, les lumières tremblantes des téléphones découvraient, selon les mouvements de Quentin et Elio, une hanche, une épaule, un sein. On abandonna nos habits et on entra dans les sources brûlantes, surpris par la sensation du vent froid sur la peau, puis la chaleur liquide et les frissons qui remontent dans les cheveux. Je fis quelques brasses et glissai dans un autre bassin, m'éloignant de la lumière des téléphones. Seul, je m'arrêtais et flottais dans le noir. Je fermai les yeux. J'entendis alors les battements d'un cœur, peut-être celui de l'Amazone, des années avant, lorsque j'étais à l'intérieur d'elle, dans son ventre, baignée dense et fluide, sous les feux du ciel que je ne voyais pas encore mais que je pressentais déjà. Les battements s'approchèrent de mon oreille, je sursautai, Elio m'avait rejointe. On flotta ainsi, lui et moi, oubliant chacun les limites de nos corps dans le creux des pierres, illuminés par des étoiles aqueuses. Quand on bougeait, des lucioles s'allumaient autour de nos membres, nous sortant encore un peu plus de l'obscurité, et soudain, on ne savait plus distinguer le ciel et les sources, nos corps et les planètes, tout retourné, bouleversé par ce qui se disfractait autour, à l'intérieur, et les pulsions de nos cœurs à l'unisson.
En sortant du bassin, on passa à côté de Golnar et Camille, dont les soupirs se répercutaient dans la vallée. Gaspard et Quentin fumaient une cigarette devant l'entrée de la source. Ils étaient si beaux dans la pénombre. Nouchka était posée sur l'épaule de mon frère, ses serres cerclant sa peau de rouge comme les lèvres de l'Amazone sur les flûtes de champagne et les nuits de fête. Mes yeux s'étaient habitués à l'obscurité. Elio regardait le ciel. Golnar et Camille nous rejoignirent. On ne distinguait que les silhouettes. Les traits des visages étaient éclairés de façon intermittente par le bout incandescent de la cigarette de Quentin. Quand il tirait une latte, on entendait le bruit du papier se consumer et la lumière s'intensifiait, sorte de comète artificielle achevant sa course dans sa bouche. Parle-moi d'amour un petit peu, fais-moi oublier que dehors il pleut. Dans la chambre nous caressons, toi tu te cambres et moi je fonds. Parle-moi d'amour un petit peu, fais-moi oublier que dehors il pleut. On dirait que l'amour nous a ravis, avec toi j'aperçois le soleil à minuit. On dirait que l'amour nous a ravis, avec toi j'aperçois le soleil à minuit. Je veux m'oublier dans tes cheveux. Voilà décembre, tu es heureux de palissandre et moi de feu. Sans te répandre, ferme les yeux. Sans me défendre, moi je te veux. On dirait que l'amour nous a ravis. Avec toi j'aperçois le soleil à minuit. On dirait que l'amour nous a ravis. Avec toi j'aperçois le soleil à minuit. Viens et penche vers paradis. Mon bassin tout contre tes hanches. Toi tu pâlis dans la nuit. Dedans toi tu sens que ça flanche. C'est l'avalanche et tu plies. On dirait que l'amour nous a ravis. Avec toi j'aperçois le soleil à minuit. On dirait que l'amour nous a ravis. Avec toi j'aperçois le soleil à minuit. On dirait que l'amour nous a ravis. Avec toi j'aperçois le soleil à minuit. Toi tu pâlis dans la nuit. Dedans toi tu sens que ça flanche. C'est l'avalanche et tu plies. C'est le problème quand on est très bien entouré de musiciens. On se dit,
stresse en plus, et je stresse un peu, on va pas se mentir. J'ai les mains qui tremblent. Pour la guitare, c'est pas terrible. Ça donne un petit côté, donne un effet. Merci Sari. La noche irá sin prisa de nostalgia. Habrá de ser un tango nuestra herida, un acordeón sangriento nuestras almas. Seremos esa noche todo el día. Amame sin luz, es nuestra alcoba azul, donde no hubo sol para nosotros. Mata mi corazón. Nuestra alcoba azul, mi amor, mi amor, mi amor, mi amor, mi amor. La noche irá sin prisa, sin prisa, sin prisa. Sin prisa de nostalgia. Habrá de ser un tango nuestra herida, un acordeón sangriento nuestras almas. Seremos esa noche todo el día. Vuelve a mí, amame sin luz, en nuestra alcoba azul, mi amor, mi amor, mi amor, mi amor, mi amor, mi amor, mi amor. Elle est très discret. J'ai un concours de mémoire. Des années d'amitié, ça forge une télépathie précise. Gaspard, comme j'aurais voulu te protéger de tes démons, de tes intuitions si claires, du destin que tu sentais arriver avant nous, espérant que la boussole se trompe, que tes visions soient fausses. Quelle liberté avons-nous si personne ne peut éviter l'enchaînement des drames? Je la voyais bouger dans tes yeux la détresse. J'aurais voulu te dire, écoute, comme la musique, avec les mêmes notes depuis le début du monde, fait danser les choses autour de nous.
Gaspard, tu chantes, et je vois nos cœurs lézardés, comme ces porcelaines brisées, si précieuses quand on prend soin de les recoudre d'or. Wild is the wind, mon frère. Mais je ne dis rien et fredonne les chansons que tu aimes. Veux-tu chercher sous le calme apparent? Voudrais-tu aussi accélérer le temps? Que fais-tu face à l'idée du néant qui lentement s'immisce dans nos rangs? Plongés sans la violence du courant qui soulève l'océan. Entends-tu comme il est effrayant ce silence qui nous déchire en dedans? Crois-tu que tu es seul? Regarde autour de toi, la vague dans sa gueule nous emportera. Si tu crois aussi que tu es seul, regarde autour de toi, nous sommes pris dans la vague qui t'emportera. Veux-tu chercher sous le calme apparent? Voudrais-tu aussi accélérer le temps? Que fais-tu face à l'idée du néant qui lentement s'immisce dans nos rangs? Plongés sans la violence du courant qui soulève l'océan. Entends-tu comme il est puissant ce silence qui nous déchire en dedans? Crois-tu que tu es seul? Regarde autour de toi, la vague dans sa gueule nous emportera. Et si tu crois aussi que tu es seul, regarde autour de toi, nous sommes pris dans la vague qui t'emportera. Et crois-tu que tu es seul? Regarde autour de toi, la vague qui t'accueille nous soulèvera. Et si tu crois aussi que tu es seul, regarde autour de toi, la vague pas le linceul nous soulèvera. La vague pas le linceul nous soulèvera. Je voudrais remercier la Maison de la Poésie pour cet accueil et Audiolib. Et évidemment, toutes les merveilleuses équipes de chez Grasset et Catherine Nabokov et Mélissa Fulpin et Juliette Jost et Olivier Nora et plein de gens que je nommerai pas mais qui sont dans mon cœur. Et c'était particulièrement émouvant pour moi de pouvoir enregistrer mon texte et le lire. Et du coup, voilà, je trouvais que c'était une belle expérience. Et que de faire une soirée où je mélange vraiment la musique et l'écriture, c'est tellement signifiant et émouvant que je suis particulièrement touchée que vous soyez là ce soir. Voilà. Épilogue. Les souvenirs que j'ai de l'Amazone baignent dans une atmosphère étrange. À la racine, je distingue la joie. Une joie qui n'est teintée de rien d'autre que d'elle-même. Elle gonfle et vient éclater sur les bords de la mémoire comme une vague qu'on n'a pas vue venir en plein océan. On la prenait pour un reflet à la surface de l'eau, mais bientôt, elle nous soulève, nous porte à sa crête, et l'on découvre des paysages que l'on ne connaissait pas. Il y a cette joie donc, ce haut de la vague qu'à peine formé nous voudrions pallier d'existence, et alors que le souvenir nous offre l'horizon nouveau, il nous donne de la même main la certitude de sa disparition imminente. Et le cœur se serre de ce qui se dégonflera avec le flot. Certains êtres pourtant naissent avec l'intime conviction que tout est passager. Gaspard, je crois,
n'a jamais connu de moment heureux qui ne porte l'intuition instantanée de sa perte. Du plus loin que je me souvienne, j'ai toujours vu, au fond de son regard, une sorte d'avertissement. La mélancolie qui m'étreint quand ces souvenirs me reviennent m'est tellement insupportable qu'elle provoque encore de la colère et qu'il m'arrive d'en rogner la beauté pour mieux accepter leur disparition. C'est Elio qui m'apprendra que ces souvenirs nous habitent, nous modifient dans le présent et que si la vague nous offre sa crête et nous la retire, de ce voyage-là, nous revenons changés. Notre œil est modifié. Cette intime conviction que le regard placé un peu plus haut voit le monde différemment transforme notre réalité. Ces souvenirs que l'on croit passés appartiennent au présent, Nin, me dira Elio. Garde-les intacts, près du cœur. Alors je ferme les yeux. Je sens la tristesse me mordre le cœur comme un fauve. Puis, petit à petit, sous le supposé désastre de ce que nous prenions pour une perte et qui pourtant reste en nous, vif et intense, je retrouve la joie avec ses couleurs nouvelles. Soudain, je me rends compte que l'océan s'est gonflé à nouveau sans que je m'en aperçoive, que sa houle soulève mon cœur et que l'air change de texture tandis que nous prenons de la hauteur. Si vous avez envie, j'ai une petite request. Mais je ne suis pas sûre que les personnes, en l'occurrence, seront d'accord. Est-ce qu'il y a Daphné et Paul dans la salle? Ah. Est-ce qu'il y a Lou dans la salle? Est-ce que vous ne voudriez pas venir chanter Le Monde s'est dédoublé avec moi? Comme ça, on... Et Simon? Simon? Ah. Et Mona? Tu viens? Et qui veut, en fait, hein? C'est welcome. Peut-être on peut passer en full acoustique, non? Lou Dupont-Avis, Simon Copin. Et Paul et Daphné. Et Mona. On te voit pas, mais on te devine là-haut, là. Okay. Mais viens, comme ça, ce sera sur le film.
Pardon, j'en profite, mais en fait, Daphné et Paul, c'est des musiciens extraordinaires, et je me dis que puisqu'ils sont là, peut-être qu'ils peuvent nous faire une chanson. S'ils ont envie. S'ils ont envie. Une corne. Ah, lance-moi mon frère. Tu prends ça. Il n'est pas assez fort, non? J'en ai donné un fort. Mais avec toi, Clara, non? Tu veux pas faire avec nous? Ou avec Lou? Tu veux faire quoi? Si tu choisis un Mizralaki, je sais pas. Tu veux qu'on chante quoi? Ce que je veux. J'avais vraiment pas prévu, c'est incroyable. Je sens que c'est un rêve. Je vais me réveiller peut-être. Tomar maru
Bah, merci Clara et bravo à toi, bravo à vous. Trop mignonne. J'ai une toute dernière request, mais après j'arrête. Promis. Qui veut plus partir de scène. Parce qu'en fait, comme on est à Paris, que ça fait longtemps qu'on n'a pas joué à Paris, j'ai tous les amis qui sont là, donc c'est assez génial. Et il y a Lou Dupont-Avis qui est, voilà, je pourrais pas, voilà, qui a une voix exceptionnelle aussi. Et j'aimerais énormément qu'elle vous chante une chanson, si vous voulez bien. On va faire un duo alors. Plutôt triste ou joyeux? C'est un chant de Noël. Tout à fait approprié. La Virgen se está peinando entre cortina y cortina. Los cabellos son de oro y el peine de plata fina. Pero mira cómo beben los peces en el río. Pero mira cómo beben por ver a Dios nacer. Beben y vuelven a beber. Los peces en el agua por ver a Dios nacer. Beben y vuelven a beber. Los peces en el agua por ver a Dios nacer. La Virgen va caminando solita y no lleva pa' compañía. El niño de su manita, pero mira cómo beben los peces en el río. Pero
petite Barbara. Il avait presque 20 ans, fallait voir. Sa gueule, c'était bouleversant, fallait voir pour croire. À l'abri du grand soleil, je l'avais pas vu venir. Ce gosse, c'était une merveille de le voir sourire. Voilà que timidement le Jésus me parle de tout, de rien, de sa maman. Tu parles, j'aime beaucoup les enfants, j'ai l'esprit de famille, mais j'ai dépassé le temps de jouer aux billes. Il avait presque 20 ans et la peau si douce. J'ai cueilli du bout des dents la fleur de sa bouche et j'ai feuilleté pour lui un livre d'images qui n'était pas du tout écrit pour les enfants sages. Tant de jours et tant de nuits donne, mais je te donne lui pour moi et moi pour lui et nous pour personne. Mais il fallait bien qu'un jour je perde mes charmes. Devant son premier amour, j'ai posé les armes. Elle avait presque 20 ans, fallait voir. Sa gueule, c'était bouleversant, fallait voir pour croire. Ils avaient tous de 20 ans.